به بونه روژا زمان جهانی ام جشن زمان لهمی ملت جهانی پیروز دکم به تایبەتی جشن زمان کردی زمان دایک اما به هلبسته کی بناو زمان لپایمانگه ها بدرخان جه ریز و ریزمان به کردی ام دبیجن ورن بخوینن زمانێکی شرینە زاراوەک هنگڤینە تیپن لە هەڤ دبن میوان زەلال دکن پەیڤا جان خەونە باو و باپیرە چیرۆکە وان داپیرە سهو یەک تیپن زمان بۆن سروودا نشتمان جیناڤکە ئەم دخوێنن داجەکە بجهتینن قەرتەف لوان دبن میوان دبن پەیڤا کوردستان کیتا دکن ڕۆناهی هەڤۆکە دکن شاهی ji بۆنە مافێ زمان تەڤدا قیر دکن جیهان مامۆستایە دەلالن ji بۆ زمان هەڤالن هین دکن زارê کوردان dibin konê bedirxan peymangeha bedirxan ew biryara partîzan ji bo em amade bin pêşa roja Kurdistan berhemê vê şoreşê peymangeha bedirxan têda dixwînin ji dil ziman dîroka Kurdan tîpan li hev dihônin helbesta em dirêsin çîroka xweş çê dikin diyarî ji bo Kurdistan peymangeha zimanzan li dîroka me Kurdan bi zimanekî xuristî hînker dike dibistan şagirtî îro pirin wek çîçoka difirin li zimanê xwe digerin tev bûne feqê teyran peymangeha bidoz e zimanê wê pîroz e serkeftina wê doz e bijî ziman û Kurdistan gelek spas were.